Maintenant, ce que je voudrais vous proposer, c'est qu'on fasse une petite lecture bilingue, à la fois dans la version originale et dans la nouvelle traduction réalisée par Sylvie Gentil. 我奶奶刚满16岁时，就由她的父亲做主嫁给了高敏东北乡有名的财主单廷秀的独生子单廷郎。单家开始烧酒锅，以炼价高粱为原料酿造优质白酒，方圆百里都有名。东北乡地势低洼，往往秋水泛滥，高粱、高干、仿酪得广泛种植，年年丰产。 单家利用炼价原料酿酒，牟利富甲一方。我奶奶能嫁给单家郎，是我外等租户的荣耀。当时多少人家都渴望着和单家盘亲。尽管疯传着单家郎早就染上了麻风病，单廷秀是个干干巴巴的小老头，脑后敲着一只枯干的小辫子。他家里金钱满贵，却穿得破衣烂袄，腰里常常扎着一根草绳。 奶奶嫁到单家，其实也是天意。那天我奶奶在秋千架上与一些尖堵长辫的大闺女耍笑游戏。那天是清明节，桃红柳绿，细雨霏霏，人面桃花，女儿解放。奶奶那年身高1米60，体重60公斤，上穿碎花洋布褂子，下穿绿色短裤，脚脖子上扎着深红色的绸带子。 由于下小雨，奶奶穿了一双有铜牛浸泡过10几遍的绣花油鞋，一抖克啷克啷的响。奶奶脑后垂着一根油光光的大辫子，脖子上挂着一个沉甸甸的银锁。我外曾祖父是个打造银器的小匠人，外曾祖母是个破落地主的女儿，知道小脚对于女人的重要意义。奶奶不到6岁就开始缠脚，日日加紧一根裹脚布，长一丈余。 外祖祖母用她乐团了奶奶的脚趾，把8个脚趾指断在脚趾，真惨。我的母亲也是小脚，我每次看到她的脚，心中难过，就恨不得高呼“打到封建主义，人脚自由万岁”。奶奶受尽苦难，终于脱臼了一双三寸。今年16岁那年，奶奶已经出落得丰满秀丽，抖出来双臂挥舞。 伸腰扭动，好像风筝招来了杨柳。单廷秀那天撅着凤凰的到我外曾祖父村里转圈，在众多的花朵中一眼就看中了我奶奶。3个月后，已成花轿，就把我奶奶给抬走了。 Son père accorda sa main à Shan Tianliang, fils unique de Shan Tingxiu, parmi puisque plus gros rubin de notre canton nord-est. Distillateur de leur état, ces Shan produisaient une excellente eau de vie dont le renom s'étendait 100 litres à la ronde. Dans nos terres encaissées, l'eau à l'automne a vite envahi les champs, et si le sorgho y est si commun, c'est que c'est avec ses hautes tiges il résiste aux inondations et que sa moisson est toujours abondante. Transformant un grain acheté à vil prix, les chans nageaient dans l'opulence. C'était pour mon grand-père un immense honneur que de leur donner sa fille. Il avait beau se murmurer que le garçon était lépreux, nombreux étaient ceux qui recherchaient cette alliance. Shan Tingxiu, en ce qui le concerne, était un petit vieillard sec dans la nuque duquel pendait un ridicule bout de natte. Ses coffres débordaient d'argent, mais il s'habillait de haillons, n'ayant souvent pour ceinture qu'une tresse d'herbe. Que ma grand-mère soit admise dans leur famille était la volonté du ciel. Au jour de pureté, celui de la fête des morts, quand les péchés sont en fleurs, les saules verts dans la pluie fine, qu'on admire les arbres et que les filles sont libres, elle était allée faire de la balançoire avec d'autres belles aux longues tresses et pieds menus. 1m60, 60 kilos, vêtue sous sa tunique de coton fleuri d'un pantalon de satin vert gansé aux chevilles de soie pourpre, elle avait en raison d'une petite pluie, enfilé des chaussons brodés enduits d'une dizaine de couches d'huile d'abrasin qui claquaient à chacun de ses pas. Dans son dos pendait une longue tresse d'un noir éclatant, à son cou un lourd cordier d'argent. Mon arrière-grand-père était petit artisan en orfèvrerie. Son épouse, issue d'une famille de propriétaires fauchés déchus, savait combien de petits pieds pouvaient être importants dans la vie d'une femme.
Aussi avait-elle commencé de bander ceux de sa fille, chaque jour un peu plus serré, alors qu'elle n'avait pas 6 ans. Avec une aune de tissu, elle lui avait brisé les os, recroquevillant les orteils sous la plante. Une véritable torture. Ma mère aussi a les pieds bandés, et mon cœur se serre chaque fois que je les regarde. J'ai envie de hurler. Après avoir atrocement souffert, ma grand-mère s'était retrouvée avec des lotus dorés de 3 pouces de long et était, à 16 ans, dans le plein éclat de sa beauté. Ses bras semblaient danser quand elle marchait et ses reins se balançaient comme un saule sous la caresse du vent. Au milieu de toutes ses fleurs, elle séduisit au premier coup d'œil San Tixio, qui traînait ce jour-là près du village avec ses seaux à purin. 3 mois plus tard, un palanquin fleuri l'emportait.